Bunca bela yetmezmiş gibi. Bir de bu Moğol itleri çıktı. Onu mu düşünürsün oğlum? Nice belaları atlattık ana. Bunu da atlatırız evelallah. Esas mesele babalıkmış ana. Şimdi babamı da seni de daha iyi anlarım. Sen evlatlarına sadece babalık değil, analık da ettin oğul. Hastalandıklarında sabaha kadar başlarında bekledin. Gözünü kırpmadan. Yeri geldi. Kendi ellerinle yedirdin, içirdin, giydirdin. Elbet bu zorluklar da olacak. Kendini hırpalama. Nasıl olacak ana? Nasıl olacak? Gündüzün ettiği ortada. Bunca vakit ona sözüm geçmemiş demek. Osman. Ya Osman. Ele avuca sığmaz cevval bir oğlan oldu ana. Bugün başına bir hal geleydi. Ben ne ederdim ana? Ne ederdim? Kendi topraklarında öz oğlunu koruyamayan bir uç bey. Nasıl dayanırdın buna? Savcı ise başka hülyalar içinde yaşar. Obamı, Söğüt, Moğollara, bitmiş, tükenmiş Selçuklu'ya rağmen ayakta tutmaya çalışırken evlatlarımı nasıl dimdik ayakta tutacağım ana? Oğul. Gözümün nuru ol. Her vakit dediğim gibi. Gayrı evlen oğul. Bu otağında senin de bir hatuna ihtiyacın vardır. Ben gayrı kocadım. Bu otağda evlatlarıma da yetmez olacağım günler yakındır. Sana da, oğullarına da yaraşır bir hatun bulma vaktin çoktan gelmiştir. Sakın bu sözlerimi yabana atmayasın. Sana da, oğullarına da yaraşır bir hatun bulma vaktin çoktan gelmiştir. Sakın bu sözlerimi yabana atmayasın.